Xibuku xa ndandidilo, sura dihumihwira ncheshe 14. Abrahamu waombwela Luti ku ngondo. Jelende majo Arafeli mwenjo husiniyari, Arioki mwenjo huela zari, Akedorlaomeri mwenjo huela mi, Atidali mwenjo hugoyi, Wamenyene ngondo na Abera mwenjo husodoma, na Abiza mwenjo hugomora, na Sinabi mwenjo huadima, na Semeberi mwenjo huzeboyi, ni mwenjo hubela kukudi kurinda wazoware. Wanya ore wamadishiri yao, wawanganiri arikadi wao kushitiwisha sidimi, kwa jidi mbwani janjete. Payakadi humikwira iwidi doze, wanya wala mudigwaga na Akedorla omeri. Payakadi humikwira 3 wagala ushile. Payakadi humikwira ncheshe 14, Akedorla omeri nashima mwenye wadiji nao, wawinile ashina refa kunrinda washiterote karnai. Ashina zuzi kunrinda wami, ashina emi kusave Kiriataini, ashina ori kutanda kumatumbi ga Seiri kunrinda kwa Elparani, kwa kuyandikana ni shilangaria. Pele waurile ni wabiteroni kweni Mispadi, kwa kudi kunrinda wa Kadeshi. Nuwarumwile shilambo shore shashina Maleki ni shashina Mori wala maga kunrinda wazazo Tamar. Pele ashima mwenye wa kusodoma, wa kugomora, wa kuadima, wa kuzeboyi, wa kubela kukudi kunrinda wazoware. Wajere na arikadi wao ni wajimi nchinjo wa kumenya na ngondo kushitiwisha sidimi. Na Akedorla omeri mwenjo kwa langu. Na Atidali mwenjo hugoyi, na Rafeli mwenjo husiniyari, na Arioki mwenjo huela zari, wadi jashima mwenye ncheshe kwa nrano, na amba munchitiwisha sidimi mwagumbele irima ya tala. Ni ashima mwenye wa kusodoma ni wa kugomora payatilaga, ashalume wao wane wakwe waguilaga nyirima, wane wakwe watidilaga mmatumbi. Wawinile ni wajiwile ibanje yore ya kusodoma ni ya kugomora, ni ya kudia yore ni wajaulaga. Nombe wajigela Luti mwibagwa wa Abrahamu, ni ibanje yore ya wakwete digongo wala maga kusodoma. Nambo wane wakwe wakulubwishe, waishe kwa Abrahamu ni waradile yore. Abrahamu wadini na ebri, wala magaba kuyandikana ni itela ekulungwa ya mamireni. Kwa Namori, amamireni wanyashi mwene wawashikoli na aneri, ni wadi jubande wa Abrahamu. Abrahamu wabikene kuti nongo njawa njigele pela nkaidi, watumile kwa ilanga ashalume wa kubagula kunyumba jao. Watende dibelete dia ngondo, mashila 3 kuira 10 kuira rana 3. 300 jidizo 8. Watiore kwa kuya magongo mpaka kurinda wadani. Beleni wagaweni ya mikutula. Ni watere ngondo shilo shore na magongo. Beleni wawinile. Roni wakuye mpaka kurinda waoba. Hulutando kwa rinda wa Dimashki. Ni waiwombwele ibanje yore aluti ni waurile nao. Nishindu yore ya wakwete asha kongwe na ashikaidi warigele.